Dengan seneng baca selawat, demen baca selawat, rindu tiba Rasulullah, ia tanden Rasulullah pun rindu tiba tiang pelungguh sami. Orang yang senantiasa rindu kepada Rasulullah pasti akan mengikuti bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum salatan alayya." Orang yang paling penembeq, dengan saq paling pertama, umat saq paling penembeq niaq bareng kance aku, basen Rasulullah, aktsaruhum salatan alayya, umat atau hamba Allah yang senantiasa cinta, yang senantiasa demen leq dalem ate niki baca selawat tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking demen baca selawat tiba Rasulullah, muq lueq entan baca selawat. Kendeqn baca selawat leq majelis doang. Leq bale taoq ndeq naraq yan puruq-puruq baca selawat. Sebab selawat niki adalah wasilah langan tiang pelungguh sami sampe adeq iniq bae rindu tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun terindu eleq sopoq dengan, tetep tendeq inget. Tetep inget. Coba berembe ande niaq jamaah saq lagi to leq rantauan taoq leq Malaysia. Muq rindu ni leq sebinian, leq bale, ape gawean si adinda ni, mai coba telpon. Nelpon, beq poron. Ie bukti entan saq rindu, ie bukti entan saq kangen. Semeno masih umat Nabi. Semeno masih tiang pelungguh sami sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tiaq perindeng embe asal tiang pelungguh sami. Asal tiang pelungguh sami ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langan tedateng adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah araqang tiang pelungguh sami muq tetoloq teleq dalem rahim. Setelah teleq dalem rahim, Allah pindah malik taoq takaq tiang pelungguh sami waq teleq dalem rahim dengan toaq saq nine pindah ojok alam dunia. Nah, saq araqang tiang pelungguh sami side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam bentuk wujud manusia. Napi tujuan Allah araqang tiang pelungguh sami? Firman Allah, "Innama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sesungguhnya, manik Allah, aku ciptakan manusia, aku ciptakan jin, illa liya'budun, kecuali untuk mengabdi, untuk menyembah, untuk menghambakan dirinya kepadaku. Inilah tujuan Allah menciptakan tiang pelungguh sami. Namun jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, realita, bukti. Demen tuaq taraqang side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala tetoloq leq alam rahim. Wah saq leq alam rahim pindah malik tetoloq leq alam dunia. Apakah nyata tiang pelungguh sami menghambakan diri kepada Allah? Araq saq menghambakan diri setengah, araq saq sama sekali ndeq, araq saq total menghambakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq pertanyaan jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen tuaq tearaqang siq Allah tetoloq leq alam rahim, tepindah malik ojok alam dunia. Demen tuaq tepindah ojok alam dunia, mbe leq tiaq tulak malik, mbe leq tiaq tulak? Mbe leq tiaq tulak? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dateng langan Deside Allah akan balik kepada Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minallahi ilallah. Tiang pelungguh dateng langan Deside Allah, ilallah, akan kembali pula kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq kebanyakan leq tiang pelungguh sami niki lupaq tujuan saq tecipta, Lupaq tujuan saq tearaqang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq tujuan napi? Bagaimana manusia, jin yang diciptakan oleh Allah semata-mata ia mengabdi, menyembah, menghambakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun tatkala manusia lupaq leq diriq tujuan saq tepiaq siq Deside Allah Ta'ala, muq lalen ibadah, lalen gaweq kewajiban juk Deside Allah Ta'ala, muq dakaqn gaweq setenge-tenge angen ndeq entulen lillahi ta'ala. Entah tezikir biloan doang, ndeqman sampai 100. Mare-mare andang mudi demen tiaq besalah, muq telah. Araq sebiji tok niki kancen. Ye kembeq saq sebiji tok niki masih? Karena ndin semel belen. Saq sebiji tok. Ah, niki. Ah, berarti masih setenge-setenge angen. Maka tatkala telupaq leq dalem diriq niki tujuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala piaq araqang tiang pelungguh sami, maka mulailah tiang pelungguh niki gofil unin teparan, mulai waq lali leq hadrat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq telali karena pegawean dunie, saq telali karena pite kepeng benang, saq telali karena kejar jabatan, saq telali karena merariq-rariq diriq poroq. Saq telali meleq napi aran niki kebahagiaan dunie, sehingge telang kelemaq uleq kemalem, sampe-sampe demen waktun zohor kadang-kadang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, masih demen begosip, masih demen begibah. Nah, ketika tuaq lupaq tujuan tepiaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq de tuah rapet ujuk Deside Allah Ta'ala, lali doang poroq. Allah Subhanahu wa Ta'ala menegur hamba-hambanya yang lupa tujuannya ia diciptakan oleh Allah. Berembe caren Allah Subhanahu wa Ta'ala tegur? Kurang kepeng. Berembe caren Allah Subhanahu wa Ta'ala tegur tiang pelungguh sami? Penyu dateng. Lamun saq penyu bedoe otak niki but goroh, kande tiaq kawe daranan, mudaq daranan. Laguq niki penyu saq demen tiaq tidem, demen inget malik bung kejep, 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 kejep. Susah. Lamun tebait foton doang sah. Sahan seninen, sah bekeluarge. Laguq niki yaraq sun juluq bun araq sah. Berembe entan tiaq mauq jari sen, but tiaq bedait kance neng, lamun telupaq tujuan saq tepiaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala saq piaq tiang pelungguh sami niki hanya tujuannya untuk mengabdi. Tatkala ente mengabdi niki napi ruen kebutuhan, apalagi yat pite, yat ikhtiaran, Allah akan beri. Kadang-kadang jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, leq dalem ate ente niki banyak sekali sangkaan-sangkaan buruk kepada Allah. Banyak sekali prasangka-prasangka saq lengi ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape unin pirasat angen niki? Ape unin angen saq berprasangka buruk jok Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kepecu, kesembahyang, muq zikir kadang-kadang 1000, 2000 entah kecobaq leq balik, laguq ie nyobaq niki ndeq saq tulen zikir. Ie nyobaq. Muq bejanjin Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum," mintalah kamu kepadaku, "astajib lakum," niscaya aku beri. Zikir sampin pajul biwih, kending sampin bideng sujud, jengkung kejangken tolang bedait kance keramik, ndeqman bae lunas utang, ndeqman bae telang penyusah, ndeqman bae tenang jiwe. Unin berprasangka buruk kepada Allah. Dituah tanyaq diriq telagu. Ikhlas ndaq dalam beribadah? Tulen ndeq entan dijalani ibadah niki karena Allah. Buq napi ruen pengorbanan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq protes Allah. Niki unin tiaq ketuanan diri. Lamun tuaq taoq jawaban, oh ye kurang amal soleh, oh ye kurang tak penuhi janji juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wah kejalani kewajiban, kadang-kadang ndeq, namuq sadar leq niki, namuq tobat karingan. Awali amal soleh tiang pelungguh sami dengan banyak memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Coba be amalan niki. Demen wah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lepas bae. Lepas bae saq lainan. Lepas. Langsung wah niki bait aiq wudu. Nah, bu niki ke napi aran niki kebarang. Sendeqman mulai besoq imet niki sampai pergelangan tangan niki, besoq muan dijuluq. Nah, dalam saq besoq muan niki, baca selawat ojok Rasulullah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ie kembeq, adin saq nyate nur Nabinte Nabi Muhammad leq wajah tiang pelungguh sami. Uduq jangke 20 taun, jangke 30 taun, jangke 50 taun, ndeqman araq ruen bekas wuduq. Berarti ndeqman bener care wuduq. Kadang-kadang muq tiang perhatian, plek, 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 unin te besoq anu niki, bu ngersit aiq wuduq saq sin besoq muan niki ojok batur saq wuduq eleq samping. Berembe entan naq tao sengitaq nur daripada wuduq saq nyantok eleq wajah. Ayo uleq besoq ime, terus mut basuh mbe saq wajib dalam wuduq. Aneh, bu ape lanjut baruq niki? Aduh, karo saq tewuduq lain. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, ketika tiang pelungguh sami niki mengawali ibadah, mengawali penghambaan tiang pelungguh kepada Allah dengan taubat, maka jiwa diri tiang pelungguh sami niki akan ringan, akan ringan mendirikan kewajiban, akan ringan diri niki menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe care? Awali amal soleh, awali ibadah-ibadah tiang pelungguh sami dengan taubat, memohon ampun kepada Allah leq ati angen teniki, sambil lisan beristighfar dengan harapan, "Ya Allah, ampuni dose salaq kaji saq nyantok leq ate, ya Allah. Sengaq ate niki girang berprasangka buruk, ya Allah. Sengaq ate niki girang dendem, ya Allah. Sengaq ate niki isin niki gibah, ya Allah. Sengaq ate niki isin fitnah, ya Allah. Sengaq ate niki namimah isin, ya Allah." Tunas awali ibadah-ibadah penghambaan tiang pelungguh kepada Allah dengan taubat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen tuaq awali niki dengan taubat. Nah, maka inin kentok niki, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah wuduq juluq. Wuduq, tae. Salat sunat qobliyah ande naq zuhur. Bareh inggas salat zuhur niki, salat ba'diyah, salat sunat ba'diyah. Muq coba niki ande taq berembe ruen niki ande taq beriuk berjamaah sembahyang lime waktu. Coba be silaq niki amalan. Telu empat jelo ketagihan tuaq terus. Nah, demen tuaq ini salat tepat waktu ketika Allah memanggil tiang pelungguh sami, maka napi tiang pelungguh sami nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti Allah ican tiang pelungguh sami dengan jalan yang tidak disangka-sangka. Dengan jalan yang tidak disangka-sangka. Dendeq tepete Al-Quran juluq saq tebace, akal niki, logika. Karena tiang pelungguh sami ketika tepanggil siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu nyerek tehampir ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyerek terapet ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka napi ruen penunasan niki cemeh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tendengan. Niki berembe entan tiaq tebe, malah protes doang lueq, sedangkan ndeq tuah sadari diriq, napi wat perbuat untuk Allah sehingga nuntut doang ite juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah pentingnya tiang pelungguh sami meriadahkan zikir, meriadahkan kalimah la ilaha illallah, meriadahkan melatih hati niki selalu mengingat asma nama Allah leq dalem ate. Karena maraq penyampaian tiang saq sampun liwat, ketika tiang pelungguh menyebut nama, ketika tiang pelungguh mengingat nama leq dalem ate, pada hakikinya tiang pelungguh mengingat pemilik nama. Maraq misal saq sampun tiang contohan, Habibi, unin tiang sebut aran, saq aran Habibi. Ngelaiqan ndeq habibi. Ngelaiqan. Uli cobaq be niki nggih segerah ndeq inget mase-mase bajang pelungguh sami niki. Uli molek teliq sopoq dedare undi dendeq jaoq-jaoq be serapet juluq endang kance Rahman Alim niki. Entah angen doang ngangenan, ie ngerujut endang leq pendekan dai anin nu. Ngerujut angen niki ngerujut. Aku tangenan badeq siq Rahman. Ndaq man beaq niki contoh niki. Apalagi tiaq kereng iling Allah Subhanahu wa Ta'ala leq ate. Karena janji Allah jelas, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Perhatikanlah dengan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan banyak menyebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatmainnul qulub, zikir niki menjadikan hati menjadi tenang. Muq lamun waq ate niki tenang, jiwa niki tenang, segala sesuatu akan hampir kepada tiang pelungguh sami. Lebih-lebih leq dalem khotaman niki muq nunas tendah juk Allah Ta'ala. Apunin? Allahumma ya kafiyal muhimmat. Allahumma ya kafiyal muhimmat. Kafiyal muhimmat. Kafiyal muhimmat. Ndeq napaq kafial muhimmat. Ndeq napaq kedue hamzah. Allahumma ya kafiyal muhimmat. Wahai Zat yang Maha Mencukupkan segala yang penting bagi kami. Nah, ni napi kebutuhan tiang pelungguh sami, insya Allah dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah penting jamaah sekalian. Jadi, adeq ndeq lueq laluq tat merotes juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Merotes doang lueq, pada akhir murken Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq misal anak buah eleq bos. Nun tan tebadaq anak buah niki. Ndeq mele patiq bos, ngelawan. Oh, kamu ni jaq ndeq nyocok tanya, mau pecat muah. Burung tebeng gaji setelu bu. Nun tan bos. Buq kaling Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah pentingnya lisan dilatih untuk banyak menyebut Allah, hati dilatih untuk banyak mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam keadaan senang mengingat Allah, dalam keadaan susah mengingat Allah, senang kita bersyukur kepada Allah, pada saat susah kita pun bersabar kepada Allah, sehingga nusratullah, pertolongan Allah pada saat tiang pelungguh susah dateng, datengan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ani niki jamaah sekalian. Maka tips untuk bagaimana adeq saq inget eleq ruen tujuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaq tiang pelungguh sami tidak ada lain melainkan hanya mengabdi, hanya menyembah kepada Allah. Aneh lueq-lueq entat iling bahwa tidak ada tempat kita kembali, ndeq naraq lain tiaq uleq selain siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita datang dari Allah, akan kembali pula kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalan tengahnya harus diingat. Tujuan Allah mencipta tiang pelungguh sami illa liya'budun, kecuali untuk menyembah. Maka tiang pelungguh sami niki makhluk yang dhaif, makhluk yang lemah, banyak dosa, banyak salah. Maka awalilah ibadah pengabdian tiang pelungguh sami kepada Allah dengan banyak taubat, beristighfar, memohon ampun. Maka tatkala banyak taubat, tatkala banyak memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ringanlah hati dan jiwa niki dalam mewakafkan diri kepada Allah untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aneh dakaq tetenaq zikir 1000, ndeq saq rase lalo unin, berusahe berembe entat adeq mauq nikmat. Sebab lueq lalo hikmah saq aran zikir. Sebab kemuliaan orang yang berzikir diberikan oleh Allah lueq lalo. Lueq lalo. Nah, niki di antara kemuliaan orang yang berzikir, annadz-dzakirinallaha katsira yaumal qiyamati ala manabira min nur. Bahwasanya orang-orang yang selalu banyak berzikir, selalu mengingat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaumal qiyamati ala manabira min nurin. Pada hari kiamat kelak, yan tepoloq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq atas mimbar yang diciptakan oleh Allah daripada nur. Ani nun tan tebedean hamba Allah saq ahli berzikir, saq sering berzikir, saq sering inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lemaq leq jelo kiamat, yan tepoloq eleq sopoq mimbar, dan yang mimbar niki terbuat daripada nur, daripada cahaya. Wa kilta yadaihi yaminun taghbituhumul malaikatu wal anbiya limaq'adihim. Kemudian dua tangannya niki dipegang oleh malaikat dan para nabi. Untuk napi? Limaq'adihim, untuk dipersilahkan ke tempat duduk, yakni di tempat mimbar yang terbuat daripada nur. Muq malaikat, para nabi yaq tuntun napi aran iman tiang pelungguh saq selalu berzikir, saq selalu iling Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq rapet sampai tiaq napi aran tepesilaq, napi aran melinggih leq sopoq mimbar yang tercipta daripada nur saq piaqan, saq sediaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa wujuhahum adwa'u minal qamari lailatal badri. Aneh. Selain jari tanden panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lemaq leq jelo kiamat, yang tepoloq eleq mimbar yang terbuat daripada cahaya, lalu kemudian akan dituntun tangannya untuk berjalan ke mimbar niki oleh para malaikat, para nabi, napi jari tande nendah saq kedue, wa wujuhahum kal qamari lailatal badri. Allah akan menjadikan mukanya, wajah-wajah ahli zikir, wajah-wajah orang yang senantiasa hatinya selalu mengingat Allah, kal qamari lailatal badri. Wajah niki akan bersinar, akan mengeluarkan cahaya seperti bulan purnama. Aneh eno, entan tepemuliaq, entan te pade tepemuliaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik tiang yaq kesahan tiang pelungguh sami jamaah yang dimuliakan Allah. Laeq Hadratus Syekh Al-Mukarram Tuan Guru Haji Umar, saq tekene Datuk Umar Gerantung, abahn isiq Tuan Guru Haji Hulaimi Umar saq araq leq Batu Nyale. Bedoen pengiring, pengiring nike nenten tao ngaji, nenten tao bace Al-Qur'an, nuq jaman laeq endah guru jarang. Wan saq jarang guru endah muq males lalu pete guru. Guru jarang, muq males pete guru, berembe entan tao ngaji. Mangkin guru loeq laguq males berajah, ie saq araq. Nah, ie muq kadang-kadang mangkin Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah, la ilaha illallah. Bele kataq ongkat bace Petihe. Ar-Rahmanir Rahim. La ilaha illallah. Ar-Rahman lalu. Nah, deq kemaiq-maiq dengah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Araq bae saq bace anu, derek natem. Tumben kemos lo mele oneq jamun tenteng. Kemos. Niki zaman samangkin guru lueq saq berajah males. Sampai-sampai la ilaha illallah biaya sekolah. Lalu kadang-kadang males. Nah, murid si beliau pengiring si Datuk Umar niki istiqomah ngiring Datuk Wali, Tuan Guru Umar saq leq Gerantung istiqomah embe taun khotaman ngiring. Ngiring. Araq pengajian niki mampu idap niaq berjalan lalu lumbar lalu ngaji. Muq demen zikir harus niki beliau niki almarhum pengiring niki selalu napi aran niki berangkat yaq lumbar mantuk yaq oleq leq akhir acara aden saq terakhir bae besalam kance tuan guru. Muq kuat zikir endah. Demen inggas salam, inggas salam. Walaupun jaq ndeq bace Allahumma antas salam, minkas salam, langsung bace tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndeq ndait unin lanjut-lanjutan niki langsung. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Afdalu zikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir, la ilaha illallah, la ilaha, terus. Amalan zikir. Nah, buq sekian puluh tahun aran meninggal dunia. Nah, buq saking Wakap kuburan niki ye penoq-penoq diriq. Ye tetep be araq dengan pesen. Araq saq mesen niki semeter setenge, araq saq mesen niki adeqan semeter 70, araq saq 2 meter. Akhir ngoneq-ngoneq penoq kubur niki. Nah, muq suatu ketika niki sahih cerite niki, tiang langsung diriwayatkan oleh beliau Abah Hulaimi Umar, bijen siq Dato Umar Gerantung niki. Nah, pada akhir araq sopoq jamaah meninggal dunia, buq padet laloq kubur niki, buq keluarge niki mele tetalet mun tijuan ni, taoq talet Pangeran, keni taoq talet. Demen waq terongkas tanaq niki setelah tesekut-sekut, mare-mare buq tedait jenazah masih utuh, masih tilah dengan wajah yang begitu berseri-serinya. Akhir tukang gali kubur bebadaq ojok keluarge saq meninggal dunia. Badaq, sai jage epen jasad niki, apakah ye laeq ataukah ye baru? Laguq karena batu mesan niki wah ketelep, ye tedait awal oneq, berarti ye laeq. Sehingga keluarga daripada yang meninggal dunia saat nike ngelapor ojok kadus. Kadus ngelapor ojok pengulu. Pengulu kance kadus berunding, sai epen keluarge niki saq tedait tilah jasad. Sai ngepean keluarge. Terus urus, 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 ternyate araq keluarge saq tandaq. Oh, niki keluarge, keniki. Keluarge. Nah, buq berembe entah. Ah, ngendeng tolong adeq wah leq taoq kubur saq wah niki lamun bau almarhum saq tetalet niki lainan be taoq boyaqan, ie unin keluarge. Nah, buq pada akhir niki teketuanan keluarge saq masih tandaq niki. Napi pegawean laeq almarhum niki pada saat masih irup leq bawon dunie? Onden taoq, karena masa hidupnya ndeq saksian almarhum, ndeq saksian. Akhir tedurus-tedurus leq dengan toaq, dengan toaq saq masih sepuh araq leq derike teketuan-teketuan, muq ie mun ketaonan. Buq tetaoq terus siq batur lueq tecerita bahwa laeq almarhum niki selalu iring almaghfurlah, almarhum Dato Umar Gerantung nyeribuq embe jaq taoqn. Araq majelis zikir Dato Umar selalu hadir almarhum niki isi. Muq istiqomahan jagaq ruen kewajiban juk Deside Allah Taala, istiqomah amalan zikir kalimah la ilaha ill. Aneh, buq sengajen Deside Allah Taala niki nyatean yaq jari bukti aden bau bae sin saksian siq tiang pelungguh sami saq masih irup kaling lemaq sesuai kance basen Nabi niki. Annadz-dzakirinallaha katsira yaumal qiyamati ala manabira min nurin. Bahwasanya orang-orang yang senantiasa banyak menyebut Allah, banyak mengingat Allah dalam hatinya, akan disiapkan satu mimbar tempat ia duduk, yang mimbar niki dibuat daripada nur. Wa wujuhahum kal qamari lailatal badri, dan wajah mereka akan memancarkan cahaya laksana bulan purna. Niki yang akan terjadi nanti pada hari kiamat, pada saat tiang pelungguh sami dibangkitkan leq alam kubur dan akan dikumpulkan di padang mahsyar. Subhanallah. Niki ruen kemuliaan saq aran zikir. Dan zikir nikilah yang dapat menjadikan tiang pelungguh sami ingat akan tujuan ke mana kita akan balik, yakni kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah makna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya tiang pelungguh sami adalah milik Allah dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, zikir niki dapat menjadikan tiang pelungguh mengingat yang namanya kematian. Dan kematian nikilah jalan tiang pelungguh kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kesimpulan jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikala tiang pelungguh sami lupa akan tujuannya Allah menciptakan tiang pelungguh sami, maka menjauhlah tiang pelungguh sami kepada Allah. Lalailah tiang pelungguh sami kepada Allah. Ketika tiang pelungguh sami lalai, inilah yang menjadikan doa demi doa, permintaan demi permintaan tiang pelungguh kepada Allah ditahan oleh Allah, belum dinyatakan wujud kabulnya. Karena napi? Ndeq teman betul-betul menghambakan diri. Ndeq teman tulak ojok tujuan saq tepiaq siq Deside Allah Ta'ala hanya untuk mengabdi, hanya untuk menyembah kepada-Nya. Ayaq tewakapan diriq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh tiaq iniq nike berembe care? Ingatlah tentang dosa dan kesalahan kita kepada Allah. Maka lamun toaq inget dose salaq, maka kita bertaubat kepada Allah. Dan taubat ini menjadi awal bagaimana kita menghambakan diri, menjadi awal bagaimana kita beramal soleh, menyembah, mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie oleqn karingan bentuk-bentuk ibadah, bentuk-bentuk amal soleh yang dilandasi dengan taubat kepada Allah, ie oleq tican keringanan gaweq saq aran amal soleh. Lamun toaq ringan, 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 insya Allah, Allah akan memberikan keistiqomahan. Istiqomah niki saq penting. Istiqomah. Ndaqan saq solah awal, poton lengeq. Adeq saq solah awal, solah akhir. Innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya amal-amal perbuatan tiang pelungguh sami sebagai hamba Allah yang dihitung, yang dinilai hanyalah akhir. Walaupun ahli maksiat, ahli yang selalu menerjang larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi pada akhir-akhir di mana ketika Allah akan mengambil hidupnya, mbuq tobat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbuq ketika tobat niki ie taon tebait umur, maka termasuk dia meninggal dalam keadaan husnul khotimah, walaupun jaq baruq naraq sekali dirian ibadah solat, termasuk husnul khotimah. Nah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq terus bae diperbaiki keadaan tiang pelungguh sami dalam ibadah, diperbaiki keadaan tiang pelungguh sami dalam mengingat Allah, diperbaiki keadaan tiang pelungguh sami untuk mendekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga istiqomah tiang pelungguh niki mengabdi. Jalannya ialah banyak taubat dan banyak mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab dengan banyak mengingat Allah, manusia hamba niki adalah calon daripada yang akan diberikan banyak kemuliaan oleh Allah lemaq leq akhirat. Selain mauq kemuliaan leq atas dunia. Nah, saq kedue, annahum, bahwasanya mereka itu orang-orang yang senantiasa banyak berzikir, banyak mengingat Allah, ahlul karami, yakni ahli kemuliaan. Yaumal qiyamati, pada hari kiamat. Li karomatihim alallahi ta'ala, karena kemuliaan mereka langsung diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana ia banyak langsung mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan tiang pelungguh senamian niki tejariq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala hamba yang senantiasa istiqomah menghambakan diri kepada Allah, hamba yang senantiasa istiqomah bertaubat kepada Allah, hamba yang senantiasa mewakafkan diri tiang pelungguh sami kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga zahir batin tiang pelungguh sami niki tentu banyak nyata tiang pelungguh sami laksanaan saq aran amal soleh. Ketika banyak amal soleh niki nyata leq awak tiang pelungguh sami, ie waq tanden Allah Subhanahu wa Ta'ala niki cinta kepada tiang pelungguh sami. Dikala Allah memampukan tiang pelungguh sami untuk senantiasa terus istiqomah beramal soleh. Amin. Allahumma amin. Hadanallahu wa iyyakum ila aqwamit thariq. Tsumma ila sabili daris salam. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.